Kéngkén cara nak sakit aja nih, gitu. Eh, ah, eh, oh, eh, ah, biasanya misi gitu nih gamelan. Aduh, didiané tukang kendangnya. Barengan, eh. Selebe. Nah, jani kal kéngkén nyedé nih, kal kéngkén nih. Jani nih. Nah. Kéngkén jani nih. Ada. Mau. Salwa pemuda yang demen adina biar ija, krebiukanga kanggo. Nem pemuda ulin Bajro. Apa tuh? Di uli Bajro apa nama? Oh, sing ada cang na arda-arden. Ulin Bajro ada, ulin di Antap ada. Tuh. Nah. Nang Bener. Bilang bungut deh. Bener, bener, gamelané luung tapi beli mah ening. Mani yén ada pergina model kéné, dia tabuh gitu, bang langsung angklung gamelan. Siapa wae? Angklung. Peh, ratu. Nolih kan sing demen ati, Bu. Eh? Nak nyén kadén ngorin panitia ngalih pergina model kéné. Sejaba bangka nas boya mara cocok ki. Nyén ajak ki sing cocok nih. Eng, Aduh, sing cocok. Eng petan ki. Awak pergina entik ngibi. Mati kan jelemané sing taén, Nen. Bener. Pingsan dong besesai, eh. Sah, cie. Konén ci lekadang ajak mémén ci kaki bedadi pergina. Bener. Mémén ci kaki ngemitrin nang pidan. Ajan nyén ngajak ngiga ci benahné bersyukur ngajak kaki. Men sing kaki ngajak empolon ci ngayah mai ke soko. Engkén? Medem nasi jumah Sumenro. Eh, melang memunyi nah. Dia lagi seluk gitu kaki memunyi nah. Ngomong kenyataan. Ngomong kenyataan. Saja kaki mengajak cang ayah mai saja. Kalau men sing cang nyemput kaki ke penatih ban mobil, mejalan kaki mai Subagia. Aing ngomong, Bu. Subagia dan jumah. Nuh! Wih. Ci mengalih kaki ke penatih ban mobil. Bener. Kalau men sing kaki miang mobil ci lengis mara. Danan mobil ci mai Sulenro. Peh, kaki pemeliang lengis, kalau men sing cang nyupir, melengis kaki tegakin mai. Nanang ci rajak tuh orang mai aben nasi hidup-hidup nah. Becak kaki nasi dasang. Nak tua-tua ci bani ngecing. Eh, saja itu. Sekayaan ci tampat dang kaki lane. Suban ci kokuane. Eng. Sah ci dadi jelema. Ca mecai ngajak nak tua maayu-ayu dini né. Bener. Nak maayu-ayu dini di Pura Segara, nak ngenteg linggih. Kal miaga ngajak ci kaki mai né. Ratu. Saja. Men sing ada jelema né napat teng sing ci gumi luung cara jani é. Maksud kaki sing kéngkén? Lega seluk jelema né. Eh, awak lekad mara ibi aéng sah ci mamunyi. Eh, apa ten kan? Belanda teka mai jelema né ngelawan. Kaki ngelawan? Eh, Jepang kudang Jepang babas aki ulin pidan. Kaki ngabas tuh? Né ngabas Jepang dah umah. Begitu itu? Ungkul-ungkul gendeng. Tuh Jepang juga ada ada dogi. Apa sing kena bencing, kaleng liu pejuang-pejuang Indonesia ulin di Bali untuk memerdekakan bangsa Indonesia. Tabanan adalah Kota saksi bisu perjuangan NKRI melawan penjajah, bertempat di Margarana. Gusti Ngurah Rai, pahlawan nasional, memperebutkan NKRI dari tangan penjajah. Berbanggalah menjadi masyarakat Tabanan pada umumnya. Oh. Né not ci. Wih. Bukti sejarah. Nak buah Sambo né. Wih. Macam ginci. Oh, artinya Gusti Ngurah Rai uling Bali. Uling Bali. Nyén ada bén uling Bali? Ketut Subroto uling Bali. Nyén? Ketut Subroto. Sing ada, sing ada orang Ketut Subroto. Né ada tuh Gatot Subroto, nah Ketut Sukroto. Tengeng matan sia. Sah, ci duaken kena ci, empung sing Mekletak. Ci. Ketut Subroto. Pang ci gé paling duak dini di Soko, pang ci gén. Nyén ada bén? Tuh, nak uling di Ubung, Cokorda kaki ngelah Surya Pejuang masih. Cokorda. Cokorda Minoto. Sing ada, né ada tuh Cokro Aminoto, nak kata Cokorda Minoto. Lawan. Kéngkén nih. Lawan kéto naé apa urin jak nak tua gugu, duaken kena ci empung sing tawang ci. Nyén ada bén? Né ngaé gending Indonesia Raya. Né ngelah pisaga dah umah jak masuk. Nyén tuh? Oh, Wayan Supratman. Sing ada ki, né ada tuh WR Supratman. Nyén? Ada lengkapnya Wage Rudolf Supratman. Woi, Wage Rudolf. Oh. WR tuh adan singkat. Bener. WR. WR. Wayan Reguk Supratman. Tuh udah aslin. Empung sing tawang. Jak kuda menyama. Japat menyama. Né Wayan? Reguk. Madé? Regik. Né Nyoman? Regak. Né Ketut? Regong. Wih. Kayak ci, udah macam-macam ngejak jelema né. Udah kéto memunyi ki. Kéto memunyi kan cara ci é. Tuh meremehkan ada pahlawan. Meremehkan ci benahné bersyukur ngajak kaki. Genéné nang aji ngurin ngigal di Antap. Bener. Men sing ké semeton di Antap ngurin kaki ngayah mai. Nyak sing kaki mai seken. Oh. Ulian rasa masemetonan menyama. Ulian ba pipis bencik né. Tuh gitu. Eh, iki sing dadi ngortang pipis lek adie. Nyén ngortang pipis? Kaki? Apa dadi orang tuh sing hanya basa-basi. Oh, bener. Konsep agama-agama Hindu apa? Apa tuh? Tulus ikhlas. Nah, tuh. Bedik kadén ci nak ngelah pis di mayatnya jani né. Oh, liu artiné lah. Kalau yén dadi ban yén cén ya benyap sesari tunas. Yén sing? Biasa nagih. Iya. Dek kéto kadi rasa raga dadi pragina di Bali. Terus susut ngomong pipis tau kok orang gila ati jak mangku. Saja né to apa ya ada kadi rasa pejati, ada pejati kanggoang. Oh, pejati bayam maro di tengah. Bener. Sin pejati baas pangi tingkih nyu dak sino canang. Nah. Ur canang misi sesari. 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 Ada artinya tuh? Se. Se. Dikit-dikitnya. Sa. Samas. Ri. Ribu. Puih. Yén kaki misalnya dari mangku, kita kayak kaki né. Kaki. Ada banten mesti sesari samas kéngkén. Belen. Men jangi cara jangi kan munyi ni nak lingsir, genta nak lingsir, kleneng kaki. Éngkén tuh? Tit, ning. Ada éngkén ngijir. Jemak sari samas dasar éngkén ki. Harus gijir mata dik celah. Oh. Nir. Oh, yén samas nir. Ning. Oh. Pang nyak ning dah mu Ida Batara nunas ica. Yén samas. Samas. Misi lantas 5.000 berek. 5.000 misi. Misi puun bén kena dupa tuh. Agak seret minik munyin kleneng. Éngkén? Lek kelek. Lek kelek. Pantat. Ci bang amah tuh. Ci ngelahang, ci benahné né nyuciang. Masa mangku 5.000. Sinyal Ida Batara tuh. Ida né mimpin damuh umat é. Pang nyak fokus. Oh. Kalau hormatilah dané jero mangku. Pang nyak seger, waras, lantang tuuh. To benahné raga sebagai umat. Nah, yan to beneh, jeg kaki kenceng jeg ngorta gitu, peno-penoan ngidang ayah kal jani to. Ajanian. Beneh, nyak selalu sehat, kéngkén carané to, Ki? Selalu berpikir positif. Oh, resep nih. 80 umur kaki, Pak. Sareng sami. Emang nak galeng mu pedalem. Pak, ampun wuseng niki, Pak. Nggih, Ratu. Kedijo ya ipian. Pak. Wéh, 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 dadi sing ngugul nak tidur. Nggih, Ratu. Kéngkén. Yén bangun kéto, nah, apa aja petang, ci ditu cangkal pulas. Ngentak sebeng. Nak kenyel adané tu perlu istirahat. Tolih nak jak entak sebengné, jak apa aja ada di muka. Oh, tolih nak. Yén kéto engsakné bom mirip ada di sampingné nu masaré to. Aduh. Bener. Sira madué kapatutné nika. Pai. Tolih-tolih lungan, lungan batané jani né. Galang ben cara kaki. Bener. Pangrastitiné pang nyak rahayu, sajak makejang damuh Ratu Ida Betara pamekasané driki. Dumugi kaicén karahayuan kaslametan. Cara kaki, cara munyin ci mara. Bener. 80 umuré nu masih ngidang grayat-grayut peteng ulian apa? Apa ngranang? Selalu berpikir positif. Oh. Duang tiban kena Covid, kadéna iba bangka nas. Nu masih hidup. Ada bisa gitu, Di? Iya, selalu berpikir positif. Berpikir positif. Olahraga. Olahraga. Kurangi makanan yang berkaki empat. Apa tuh? Méja. Dampar itu dah amah tuh. Kayu lah, karena tuh amah sih wok bungut tuh. Yang berminyak-minyak kurangi. Contohnya? Bengis gas. Bengis tanuseng, oli dah amah tuh. Nah, ada nyet ngorta sebenarnya nih. Sing jak itu mirip ada resep cara jamu, minuman gitu modelnya. Resep ada. Apa tuh? STMJ. Apa model gitu? Susu, telur, madu, jahe. Nah. Aduh. Susu, telur, madu, jahe. Madu, jahe. Susu, telur, jahe, aluh ngalih né kéweh ngalih jani tok, madu kéweh ngalih. Apa? Madu. Madu. Oh. Aluh ngalih madu. Kéngkén carané? Nawang ci nyawan. Nawang. Nah, juk nyawan besik sing itu ya. Terus? Sesap jit nih. Ikan nih. Jit nyawan sesap segencer bunguté tuh. Oh, koné ngalih madu. Sing ja kéto maksudné médang, médang. Si matakon sing bisa ngajak nak tua. Cén asli, cén palsu. Yén médang madu asli ngajak palsu aluh. Carané? Jani meli ci madu di apoték. Terus? Aba madu mulih. Bener. Ke di rumah celepang madu ke kulkas. Nah. Suang madu lén di kulkas, tolih madu dadi gula. Oh. Entungang. Di kéto. Penyakit madu palsu dedaré. Oh. Yén madu asli, ah, tuh. Jemak madu diwang. Terus? Aba madu mulih. Nah. Nah, ke jumah bés-bés bungut ci ngajak kuren ci. Tuh asli madu tuh. Sing ada setrum lab sih di sini. Tuh nak memadu adané tuh ki, ya tidong-tidong. Jeneng kuren ci, ané cara lesung mapangsak gitu tuh. Tuh gapul, gapul. Oh. Awak magobok itu ratu aliang ibu kuren dengan luung. Kaki sing munapik. Maksudnya? Oré neng kaki medem tas ajak kuren ci. Aduh, bungut kuren ci tebal. Jeneng nek jelék. Boy. Diolas sica nah. Kéngkén. Gen puan kaki sambat sara di jalan ngajak kuren ci. Sambat sara kéngkén. Pesan jak munyin kaki ngajak kuren ci diolas yén nepuk kaki do sambat sara di jalan kaki tuang yo. Kéngkén nang kaki. Bungut tebal jit gedé majalan. Woi, kéngkén cara bébék bengkiwa jeneng. Misi menyambat, "Hai kaki," kéto kaki. Tengil bungut icek kaki nas ni kéto. Woi. Yén kaki itu ilfil nih aja nang jelema jelék-jelék. Woi, ilfil. Dija kaki memunyi nih. Di pura istri-istri liu. Kaki jangan selalu melihat seorang perempuan dari sisi fisik, sisi luar. Perempuan itu cantik tidak hanya dinilai dari fisik, tetapi bagaimana perempuan itu mampu menjaga keluarga, mampu menjaga suami, itulah perempuan yang luar biasa. Demen atin ci Anup né ngajak baj luluh né. Cang ngomong kenyataan. Nah, luar biasa. Aw, nak luar biasa. Oh. Itu jeneng kuren ci, cara jelék buka léklék jeneng. Apané luar biasa tuh? Biar jelék jenengné, yang penting tongos ia magaé luung. Baik. Tukang sampat. Tukang sampat, dija kadén kaki magaé? Dija magaé? Di kantor gubernur. Nyén manggil gubernur, bupati, camat, ba biasa to. Jalan-jalan nyén ngatin. Sopir pribadi, apa tegaéna? Mobil Jazz, to jelék. Ngedén-ngedén ngomong. Utang di LPD apa bayah? Wok benci LPD nak. LPD. Sombong idup ci. Oh. 80 umur kaki taén sing mén ngomong kesugihan di gumi nanak. Keliling Bali jelemané taén ngigal taén sing umbarang ané madan kesugihan. Wih. Mara ngelah kurenan nang panggil bupati gén ci sombong san. Kurenan kaki jumah dadong cié. Bener? Tuhan manggil kaki sing sombong. Da kedék-kedék kéto, Pak. Nyén ngatin kurenan cié. Sopir pribadi? Dadong ci banjar ngatin. Sing main-main, wadah tegak not cié. To bangka dah to ki. Bang, bangka nasné. Liu ngajak jelema bungut gén kat ubuh. Sing adi bang bangka kéngkén lah né. Ubuh bébék sing nekang kikid dah. Oh. Bang nyén. Dadongé nak kéngkén lah diajak memedih. Kaleng cang kada munyin cié gén nu segar engké kadén ci. Kéngkén. Wih. Ngomong jak dua kéné. Nah. Asal bocor né bungut ci bungut usak. Nah, kéngkén lah kéngkén. Jelema bisa ngeliak to. Nyén bisa ngeliak? Dadong ci. Wih. Bo terkenal. Dija? Is the best in the world. Apa madan kéto? Bersatu di dunia bisa ngeliak. Wih. Lacur sing dadi keliding. Adi kéto? Ngeliak di jalané juk nas ngajak polisi ya. Adi bisa? Dadi montor sing masamsat duang bulan. Penuh rahasia gabung. Nah, adi asalné cara nak nyem baé si dini. Ada liak dadi montor. Keleng. Kian margi, kian margi jebos. Durus, durus. Nah. Jagi munggah. Kaleng yén cara munyin kaki mara sing dadi nak nyacat-nyacat nak tua. Yén ci, yén kaki piida dadi nak cenik dadi pianak. Bener. Memunyi ngajak nak tua juari sing cara cai. Mara pesu kaki. Nyén ya ngajak. Nyén ya panitia ngalih pragina modél kéné. Pih. Oh. Engsah ci. Oh, sing dadi kéto. Étika ci sing ngelah dadi jelema. Wih. Kaleng yén cara kaki piida. Kéngkén. Nanang kaki petani. Bener. Kaki ngoyong jumah masekolah sing. Wih. Sekondén neka nanang, sekondén nanang teka ulin di carik. Kaki bani sing naar nasi ka paoné. Ada taluh telung juring, misi lengis-lengis négén colék-colék kang wang ijinang nasi ya. Teka nanang ulin di carik, pang maan ya taluh. Kéto raga ngelah étika. Men jani lem cucué. Kéngkén. Sepa nang matanjén nang bungut tebo di paon ngoyong. Ada taluh telung juring léklék konyang. Raga tuman sing. Kaleng cara jani yén dadi ban kaki, terutama ibu-ibu sané wau berkeluarga. Gugu tempa dék pajalan nak tua pidaé. Kéngkén contoné to? Yén nak tua pidaé ngempu panak dadongné. Iya, iya, oa, oa, iu, iya. Ada sing ngertiné to. Oh. Kala raga ngerti. Bener. Papa, apa dané nasi, kriuk, kriuk. Mak poles, terus. Nyam, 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 nyam. Oké, to nak cerik. John, sapa misi kecap? Ada misi kecap? Misi saos. Men kéngkén ki pos-pos mako neket di nasi yé. Dadi bubuh. Engkaleng ulian pos totoneng masuk ke ukudan raga to. Bener. Ni dadi berétika. Doja manusa cicing yén ba kecung ci bungutné. Polos ya, kalau johang dék depokné gogor bungut ci. Oh gitu. Oh, artiné bes to meranin sebenarnya. Meranin. Adah sedeng lunga ki. Éngkén. Bungut kurenan cangé menceng sekodak-kodak ben. Cek peta kén aba nyak sing polos-polos gitu mirip yén kéto anggon dadi ki. Cepas. Kaki mang solusi ki. Kéngkén to? Di kurenan ci medem petangné sing gitu ya. Au. Ngang bungutné. Au. To bu kecuh nasné. Kecuh gitu. Oh, pasti. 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 Bejak bungut ci ya. Nak ada nak pasti nyak. Ini soleh, ini soleh-soleh takon gitu. Dekah mai ngayah ki, dia bani misi kéto ki, sut, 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 meroko kangguang. Meroko to, roko sing nyidang ilang bungut to, Pu. Jak suud kangguang meroko ki. To, bo sing nyidang ilang, uli cenik ban ngeroko, bo. Wih, uli umur kuda kaki ngeroko? Ah, uli, bo, awak sing masuk uli cenik. Oh, jani kuda umuré? 80. Pih, Ratu, ki. Yén kaki nyak sing meroko pidan ked jani 80 tahun kumpul kaki, pis kaki to bisa ngidang meli kapal kaki. Apa? Kapal ngidang meli. Wih, kapal. Oh. Ci meroko? Sing. Men ci bo ngelah kapal. Kéngkén né. Ci kan sing ngléklék-ngléklék, aéng petan ci. Ajan donok itu, yang ngeroko, ngeroko lah. Di sing ngeroko ya tidak apa-apa. Gitu, deh ci buat pikir ruwet-ruwet ngajak kaki. Bener. Keadaan alih gumi kan jani. Itu yang terpenting. Cek sebenarnya cang hidup happy. Harus happy hidup. Happy. Sing nyidang happy ki. Udah gitu. Jani jeg ruwet G20 sudah berlangsung. Setelah itu turis dan pariwisatanya pasti akan membuka iraga dari masyarakat Bali kéngkén carané to. Ada. To ruwet ja to ki. Né ci mara jelema sing ninggal. Woi. Pemerintah Provinsi Bali akan mersamaratakan apa adané nénén perkembangan ekonomi. Bener. Dengan berbasiskan pariwisata. Galang Bali itu ngelah gelar destinasi pariwisata budaya. Oh. Kalau melajah bena bahasa Inggris naé. Sing bisa ki ruwet to bahasa Inggris. Ah, aluh bahasa Inggris. Maksudnya aluh? Bahasa Inggris to menyamo adi ngajak bahasa Bali ya. Adi bisa gitu? Contoh. Apa? Buku. Bahasa Inggrisné? Book. Ilang U-né, book. Book. Ah, bungut ciné duur to pentalang menék. Book. Book. Good, very nice. Oh, aluh. Bola. Bahasa Inggrisné? Ball. Ball. Bungut ciné duur to pentalang, layah ci kilit ke tengah. Ball. Ball. Adi cara nak sakit stroke asané nah. Ball. Ilangang A-né, ball. Ball. Good, very nice. Jendela. Bahasa Inggrisné? Jendel. Ilangang A. Pentalang bungut ci menék. Bungut apa mapentalan? Dija kaki maan muruk bahasa Inggris jendela jendel. Wak kan kena ci, empuk sing tawang ci. Bah. Jendela to bahasa Inggrisné window. Jendela jendel. Dija maan muruk. Ki yén bahasa Inggris to nak harus ada struktur tenses adané pang kaki nawang. Wih, sah. Wah, yo orain jeg sah kan. Contohnya kéné, nyapa ida dané, ada jani piodalan. Engkén. Ladies and gentlemen, welcome to the ceremony. Ah, to bahasa Inggris to. Mabras besen bungut ci. Besa, besa, sama sih. Sing ja mabras besen. Cara nyawanang uguk bungut ci. S to artinya menunjukkan banyak ki. Apa? Sing ja mabras besen, S to banyak. S to banyak. Oh, contohnya lady, perempuan besik, jangan S, ladies, perempuan banyak. Ah. Gentleman, laki-laki besik, jangan S, gentlemen, laki-laki banyak. S to menunjukkan banyak. S banyak. Oh. Yén buah apa bahasa Inggrisné? Fruits. Jeneng S? Fruits. Artinya buah-buahan. Nyuluk-uluk gitu. Adi uluk-uluk. Yén S jeneng buah. Oh. Es buah. Fruits. Yang ortone. Tak benan beneng kauh celanan kaki. Apa to? Brengbeng. Sah ci. Aduh, kucit apa munyiné? Yang lameng to. Ah, di meng kucit to. Kucit. Kalau bin nu mesari. Bu 30 menit kan di raga mondres dini nu ke di jam pun yé be bapak kenyem. Be karyaneng kopi jeroan tiang siki. Pahit napi yang kénten, Pak? Pahit napi manis? Tiang nak ulin tuni ja ngorta, Pak, jak entak sebang, Pak, ngor. Be, Pak, Pak. Sehat, Pak, nggih. Sareng Bapak sira dadosné? Pak Rita. Nah, nah. Pang segar ya, Nang, nah. Nah. Wah! Ada sing metakon. Cekemik kéné nak ngorain sudah metakon. Mara kuik, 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 bangun. Pasti kada enak mebat iri bejak Pak Rita. Ayo. Aja ci jeg kenal kén bayun cié. Saja né to. Kalau raga ditu demen atié. Asal bang orang ngigel ka Tabanan pih jeg luar biasa. Né beciri. Seni di Tabanan mulai bangkit. Kaleng barong-barong, suba matangi onyang jani, tepuk tangan buat Tabanan. Luar biasa. Nak né bedemen ati niki menyimpulkan makanya nak lingsir zaman dulu tuh ngaé pura tidak hanya sebagai tempat mebakti, tetapi juga tempat berkumpul. Ngidang iraga saling takonin, ngidang bertemu dengan semeton, itulah tujuan penglingsir. Kalau pelingsir nak pidan-pidan, nak suba wikan, bener. Raga hanya tinggal menjalankan. Cara jani karya ngenteg linggih puja wali. Ngenteg linggih. Ngentegang linggih Ida Betara. Bener. Kaleng yén dadi ban kaki, jani suba ngenteg linggih Ida Betara, pamekasnyané damuh Ratu Ida Betara driki. Rajin-rajin nang nunas ica nggih. Rajin-rajin nang nunas ica ka linggih Ida Betara. Kaleng yén dadi ban kaki cai. Kéngkén. Tunas icang ban ci kapah-kapah. Yén munyi. Tunas icang ban ci kapah-kapah pang iciané ci kerahayuan, keselamatan terutama. Né jeg cang ajak kaki macenik-cenikan, iciané keselamatan, kerahayuan sing ada unduk. Hah? Yan dot bener selamat, da Ida Betara tunasina. Iraga harus hati-hati, sing perlu nganggon pihak Ida Betara, beserem kaki ngurda. Éngkén nyet. Woi, né nak makejang pangadin Ida Betara. Sadunduk. Tunas ica ci di linggih Ida Betara. Atuh Betara nyakepang tangan. Ulian rasa bakti maupa saja. Ah, sing ada unduk. Dedarné sehari-hari né dar ci toton apa to basa apa lakaré to? Apa lakarné? Ulian Ida Betara mapica. Ketundul aku udah cang kedék ngajak kaki sing ada unduk. Baas né ada sesai dar kaki to, sesai dar icang to ulian icang sing ulian Ida Betara. Ngarit padi icang, nanem padi icang, taén tepuk kaki Ida Betara nanem padi nyongkok kéné bareng. Kan sing. Mejit kaki jak ngotoné. Nak kéto nyén jit. Urin ning jelema sing dek kéto ai bawa memunyi. Ragané sebagai media informasi. Bener. Kéngkén pementasan ragané nén pang ada anggo tuntunan ngajak Ida Dané. Oh. Ida Betara numek. Ija taén ada puk Ida Betara ngerabuk kéto. Dek kéto ai bawa memunyi ulian. Bener. Mertan Ida Betara apa adané sangkalang ditu. Apa adané icéné ané madan amerta. Oh, gitu. Dik padi, nah, makejang ada upakarané to. Oh, gitu. Au, beling padié, apa adané gaéné upakara mabiu kukung. Wih. Kalau gitu nak Bali tidak terlepas dengan namanya banten. Kaleng yén suba raga ngomongang Bali. Nah. Jeg lengkap apa ada di Bali. Bener. BALI, Baat Agung Liu Isin né. Oh. Besik ilang Bali, wog gumi Balié. Oh, bisa gitu orang lagi? BALI, B ilang dadi Ali. Ali? 12 Oktober 2002, bom meledak di Kuta, nyén ngranang? Nyén? Ali Imron. Bén? Ali Gipron. Bén? Nyoman Samudra. Woi, Nyoman Samudra. Kaleng yén to yén B-né ilang. B ilang. Oh, yén A-né ilang. Dadi beli. Beli, ya? Yén raga mayadnya, apa buin cara jani ngenteg linggih. Bener. Bedik sing nak ngelahang pipis nénénang. Woi, saja. Gaé liu dom ngajak liu, pis liu dom ngajak liu. Bener. Ringan dari segi biaya, ringan dari segi energi dengan melalui sifat gotong royong yang ada di Bali. Tuh yang harus kamu pahami dengan Bali. Tuh sesungguhnya. Kaleng raga termasuk tradisinya cara jani. Tradisi. Bo di Tabanan terkenal dengan calonarang. Pas. Sing ngidang iraga ngaba ke daerah lain pang patuh calonarangnya sing. Yang di Tabanan biarkan berkembang di Tabanan, cara uga ini cang maan nempa ki. Engkén. Kendake pang patuh pang taén mundut Ida Betara sesuunan. Ah, benar. Wah, langsung kelian desa kurin ngadegang. Lan desa langsung meli rangda. Dadua cepok meli rangda. Rangda putih sik rangda barak. Ah, benar, yén rangda putih Ratu Lingsir. Yén rangda barak Ratu Sugra, titiang Ratu Manik Tirta. Okan, bener. Benar. Tuh becang maan tugas mundut rangda barak nak ngerehang di setra nih. Au. Jangan sing nawang kéngkén carané, takonin Pak Klian. Kéngkén. Kéngkén carané, tuutin gén rang dané lingsir, nak bepengalaman, yén rang dané lingsir putih makuuk, bareng makuuk. Amen rang sing lingsir ngrégéh, bareng ngrégéh. Oh, pas. Oh, kan aluh berarti tuh. Oh. Bejang, bejang di tengah pemuun sétra. Wéh, masyarakat joh di sisi makejang. Sing ada nyén. Sing dadi banyak sakral. Wow, banyak teteg Ida Betara gitu, bejang didian di tengah pura, rang da putih joh yong. Cang ninggal ningeh kan asal makuuk cang bareng gitu. Pang kadéna masih kiangan kéngkén kaki. Poh dingeh tengah apa jam 12. Makuuk rang da putih né. Ruk, cang bareng. Ruk, ngrégéh rang da putih né. Wah, cang bareng. Wah, iya suud cang ngrégéh, plek sing ngenah apa guminé iki. Wih. Peteng dedet sing ngenah apa. Keteduneng kita badane nak keteduneng. Oh, cang sing ngerti. Tuh badane nak trans. Gitu adané tuh. Aw, kerauh tuh. Aw, cang pokoknya sing nepuk. Bet, aco apa buin gitu peteng. Peteng dedet. Pas. Wah, begitu idupang listriknya, blak. Ratu Ida Dané rang da barakné ilang niki gitu. Cang berpikir, ih, jaya raga né gitu, karena cang sing bani cang jejak cang jejak. Hah? Aw, cek, wah, pecalang nelpon, "Brek, brek, brek, tolong, tolong, cari ini rang da baraknya hilang, rang da baraknya hilang," gitu. Ngaba sirine mobil, wui, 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 keliling désa sing tepuk ke cang ki. Aw. Cang berpikir, teka terus dané mangku dalem jumah. Engké. Potongan dané cenik, ngaba sénter cekuplit. Jelep ke tengah sétra, wi. Ya ke di tengah sétra, plek gedung, makaukan dané. Engké. "Pak Jero, niki napi rang da barak macelempung ke tengah bangbangé," gitu. Ternyata nang kayak cang tengah bangbangé sing tawang, kadén nak keyang-yangan. Ngang bungut kaki ni nyaur tanci dong misi rang da ulung ke bangbang. Ya, cang nak sing ngerti dong nak makané. Omongané boyo-boyo. Nah, makanya tradisi itu biarkan di mana tradisi itu tumbuh, jangan coba-coba menempuh tradisi yang tidak pernah tahu, pang sing salah alamat. Kalau yang raga di Bali itu artinya tradisi Bali kuno tuh nih harus jalan. Bener. Raga hanya namiang kan. Kéné raga iki nang ngajak nak lingsir sangkalang kéné margiang. Itu jalanan. Dong yén misi nang ngenah-ngenah. Kalau pamekasé ci ngajak kaki dija né. Dija né. Di Kediri Raja. Wih. Liang kan kena ulian duni ulian kéngkén. Apa ngranang? Ngilangang sebat téh. Begitu. Liu nyamo berayo mati Ratu Gapul, peplek-plek nyamo. Saja. Apa kadén ngranang, awak dadi parek kan lantasan kéné pang sing cara sinongané. Kéngkén. Kupingé ngliwatin tanduk. Benehné jani? Dané Gusti Patih tangkileng. Yé, saja. Yan suba panumayané jek tangkilin dané. Mi naé mi. Kija? Kal sing ijin ci gamelang né. Gamelang, gamelang. Lung, lung, ling, dung, ling, dung. Pak. Gegencangan pejalané. Ta. Nung, ning, nung, tung, telung, tung, tung, gedé lesar.